zanc nyei hnamv meih, se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei jien maengc. Tengx bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih, se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz hnamv meih, maaih dingc liuz nyei hnamv, zanc-zanc nyei hnamv meih, se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv meih. Tin-Hungh lorz buatc meih gengh zien mangc meih, oix meih daaih sienx kaux ninh, oix bun meih duqv yietc liuz nyei jien maengc. Tengx bun ninh nyei Dorn daaih lorz meih, se Ziouv Yesu. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh hlo haic. Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh yietc liuz hnamv meih, maaih dingc liuz nyei hnamv, zanc-zanc nyei hnamv meih, se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv meih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, dongh liouh hnyouv caux jienv bieqc daaih yiem naaiv dienx taaih, laengz zingh tengx Tin-Hungh nyei en, ih muonz aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Ih muonz buangh taux yie mbuo mienh lunx, yiem naaiv mienh lunx guanh. Ih muonz se maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng, maaih Wuonh Douz fin-saeng, maaih Fu-Sux fin-saeng, maaih Guei Sen fin-saeng caux jienv Li caux jienv yie naaic orqc. Ih muonz Wuonh Sen caux jienv Ziepc En fin-saeng maiv duqv caux mbuo yiem naaiv orqc. Mv baac ih muonz se mbuo mv baac maaih camv deix nyei. Tov mienh muoz-doic duqv bieqc daaih liuz nor, duqv bieqc daaih tengx jienv share orqc, tengx jienv mborqv buoz-ndoqv nyei fai bun hnyouv qaqv bun yie mbuo, fai maaih deix haaix nyungc waac, maaih deix zorqv yie nyei waac fai gorngv daaih gunv mborqv daaih orqc. Hitv dangh nqa'haav nor, fin-saeng caux jienv yie mbuo yietc zungv nor tengx jienv mangc, tengx jienv doqc fai maaih daux gaux nyei waac gunv heuc daaih, gunv mborqv daaih orqc. Laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en. Norm leiz-baaix orqc, haiz gorngv yiem wuov ziex baqv bung, maiv gunv gorngv Janx-Taiv fai Janx-Zei Guoqv fai yiem mv douc dorngx nor, maaih domh nziaaux bieqc daaih orqc. Mv hiuv duqv mienh muoz-doic yiem wuov ziex baqv bung nyei nor, longx nyei fai, maaih mbiungc nziaaux henv ndongc haaix fai gunv mbuo deix yiem mbuo orqc. Liuz hnangv naaic nor mbuo oix ndaangc mbuo oix jiez gorn, oix zorqv yie oix bun fin-saeng mbuo gorngv deix nor, mbuo tov Fu-Sux fin-saeng oix dorh mbuo daux gaux koi ih muonz nyei ndaangc. Tov Fu-Sux fin-saeng oc. Naaiv nor mbuo juangc jienv norm daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv weic zuqc Ziouv korv-lienh, Ziouv goux jienv yie mbuo duqv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, duqv maaih qaqv maaih baengh orn. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih norm zuqc naaiv yie mbuo za'gengh maaih longx haic nyei qangx aengx duqv cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc Ziouv dorh jienv yie mbuo dauh dauh duqv maaih baengh orn nyei. Yie mbuo yaac maaih hmien yiem naaiv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv cuotv naaiv mienh lunx dienx taaih. Yie mbuo oix juangc jienv yietc zungv mangc caux muangx jienv dienx taaih nyei mienh, lomh nzoih nyei hoqc hiuv taux Ziouv nyei waac, lomh nzoih nyei maaih yietc norm ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux mbuo yiem. Tov Ziouv dorh jienv, yienx jienv yie mbuo, dorh jienv dongh dorh orn mbaaih nyei mienh se naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh goux dorh jienv bun ninh gorngv nyei waac caux yietc zungv dorh waac daaih tengx jienv yuoqc doic yie mbuo juangc jienv norm cuotv naaiv dienx taaih yiem gorn taux setv mueiz duqv zipv Ziouv nyei baengh orn Ziouv aac. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei maaih ziangh hoc yie mbuo aengx caux yietc zungv mienh muoz-doic jiu tong. Fih hnangv nyei yie mbuo aengx duqv muangx Ziouv nyei waac yiem wuov doqc fin-saeng. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh caux Ziouv nyei bou yiem, bun Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei doz daaih bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc, juangc jienv saam mangc, juangc jienv dorh daaih longc yiem yie mbuo seix zaangc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo nyei ziangh hoc yie mbuo tov fungx bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yiem gorn taux setv mueiz duqv zipv Ziouv nyei baengh orn oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo fungx yie ziangh hoc bun Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Aengx yie oix gorngv mbuox diqv dien mienh muoz-doic orqc, ih muonz se maaih wuonh douz fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih, oix bun mbuo hoqc hiuv, lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv. Ih muonz nyei houx-dauh se gorngv un-un jienv taux haaix zanc. Mv ziouc waac nor un-un nor, hnangv haaix fin-saeng gorngv maiv jorm yaac maiv namx orqc. Fin-saeng oix hnangv haaix nor njaaux mbuo orqc, mbuo gunv zuov jienv, liuz jienv hnyouv caux jienv bieqc daaih muangx. Liuz, fin-saeng aac, tov ih norm ziangh hoc tov kaeqv fuqv fin-saeng orqc, zorqv yieqv taux mienh muoz-doic oc. O, laengz Ziouv naaiv, laengz zingh camv. Ih zanc yiem naaiv Siang-Lorqc orqc, yiem naaiv Ndorm Jauv, cuotv zingh naaiv ndorm, Siang-Lorqc aanx lorqc cuotv naaiv, liuz nor hnamv jienv mbenc jienv mingh huaav ตุรกี nduov wuov deic-bung orqc, daaih taux naaiv Ndorm Jauv, ndorm nziouv nyei, aengx bieqc dieh norm jiex ndaix mingh, mingh deix caangh laangh gong, se laengz zingh Tin-Hungh orqc, jiex daaih yietc norm leiz-baaix nor, duqv mingh taux deix nduov wuov, mbuo hiuv duqv gorngv nduov wuov yaac fuqv fin-saeng nyei maa, duqv mingh caux Ziouv yiem mi'aqv. Mbuo dauh dauh duqv hiuv nyei lorqc. Yie duqv caux nduov mingh benx deix hnyouv qaqv caux nduov mbuo hmuangv doic la'haaix. Ziangh hoc za'gengh beiv gorx, weic zuqc hnangv gorngv mingh taux caux nduov zoux norm leiz-baaix hnangv, liuz aengx zuqc daux nqaang nzuonx. Weic zuqc yiem zingh naaiv mingh nduov wuov zingh kamv naaic nor, zuqc longc buo biei norm ziangh hoc orqc, yie mbuo Taiv deic nyei cih jauv biei ziangh hoc za'gengh go deix nyei. Hnangv m'nziex janx-zei nor, m'nziex mingh yietc hnoi nyei dorngx, za'gengh camv norm dongc nyei, camv norm dongc nyei. Liuz nor yie mbuo mingh, liuz nor ndamv muonz ndamv seix, zoux baac leiz-baaix nzuonx, nzuonx biauv ndamv muonz nzengc. Se mv baac laengz zingh Tin-Hungh, jiez sin daaih maaih qaqv nyei, aengx njiec naaiv taux hnangv Siang-Lorqc daaih, se haiz aengx mbenc jienv hnangv nor, mingh nduov wuov, mingh deix norm guoqv, mingh nduov wuov ตุรกี guoqv. Liuz nor hnamv jienv mingh taux norm guoqv nor, nduov mbuo mbenc jienv gorngv oix mingh taux E^fe^so jiu-baang, yaac mingh taux Saa^maa^laa^naa jiu-baang. Naaiv dangh fin-saeng mingh ndaangc mi'aqv. Ih zanc ninh yiem huaav norm Saa^maa^laa^naa jiu-baang lorqc, yiem wuov yietc zungv jiu-baang se yiem wuov Laauc Yaangh Sou nyei wuov. Yaac aengx taux jienv yiem wuov Gong-Zoh Sou maaih jienv orqc, E^fe^so Sou, E^fe^so jiu-baang. Naaiv haaix longx hiuv aqv, da'jang gorngv nor wuov, wuonh douz fin-saeng gorngv taux mv jorm mv namx nyei un-un taux haaix zanc. Naaiv da'yiem deix, yiem deix da'luonh zuonv nyei dorngx orqc. Dangh nor, nduov wuov fin-saeng fungx duqv norm faan nangh daaih, naaiv hnangv daaih dangh mbuo bungx cuotv naaiv dienx taaih bun mienh duqv mangc dien. Ninh nyei mouz deic, mouz deic se hnangv haaix nor la'haaix orqc, nduov wuov dorngx dauh se hnangv haaix nor la'haaix. Nor nangv haic, ninh nqaapv daaih nangv haic mv baac buatc deix mouz deic se longx nyei. Jiex fin-saeng mv duqv yiem naaiv, weic zuqc ninh yiem jienv wuov huaav orqc. Se laengz zingh oc naaiv. Hnangv naaiv aengx tov bun nduov wuov, bun douz fin-saeng aengx borqv jienv mingh oc, douz fin-saeng aac. Laengz zingh oc. Tov zorqv yieqv taux yietc zungv mienh muoz. Jungh Cuotv Dien Taaih nyei mienh muoz yiem naaiv, maaih ziex nyei bou, Kei Fuqv fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux Fu-Su fin-saeng, maaih naaiv caux Li, laengz zingh Ziouv bun yie duqv aengx caux mbuo lomh nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Yie jangx zuqc ndaangc wuov norm leiz-baaix caux bouc siepv-siepv daaih mv haih caux mbuo cuotv duqv. Liuz yaac mbenc jienv gorngv maaih mienh bieqc orqc, da'nqaang ni zoux gau haiz mv maaih mienh bieqc fai? Mv haih fungc haih zoux. Yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv taux yietc zungv dongh wuov liouh hnyouv muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei dienx taaih. Tov Tin-Hungh ziux goux bun mbuo dauh dauh baengh orn, dauh dauh juangc jienv sin zaangc wangc siangx nyei lomh nzoih juangc jienv muangx dienx taaih oc. Yie ganh se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mv nqemh longc yie fu-sux Ziouv yiem norm leiz-baaix, se yiem naaiv Hà Nội mungv, duqv Ziouv nyei fuqv nzuonx taux Hà Nội mungv. Laengz zingh Ziouv nyei bou naaiv Guei Sen fin-saeng yuoqv gau mv baac ninh mingh jienv cingx daaih ciangv souv jienv ga'nyiec zuov yie caux Ziouv nyei bou Zanc Fing fin-saeng. Yie mbuo weic maaih Ziouv nyei gong yiem naaiv hnamv daaih yiem 10 hnoi nyei dorngx. Hnangv naaic yie mbuo duqv faaux naaiv daaih duqv i hnoi aqv. Liuz a'jang naaic gorngv mv jiex naaiv haiz gorngv maaih duih mbiungc, maaih deix wuom iemx orqc, ndau mbaang haaix nor fai, yie mbuo haiz siepv-siepv fai siang jiex se yiem kaeqv ziuh orqc. Mbuo zaeqv nyei wuom-domh nor mbaang, mbaang mingh, liuz zoux bun maaih wuom njiec iemx camv mienh gau. Baac nor ih zanc yiem jienv Hà Nội mungv se yuoqv nyei oc, maiv mbiungc, yuoqv haic, yuoqv jorm. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac laengz zingh hnoi nor leiz-baaix nzuonx taux mv jiex Hà Nội daaih, maaih ziex nyei bou liepc maaih Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv zoqc camv baac buatc ninh mbuo gapv zunv juangc jienv fu-sux Ziouv, juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Se laengz zingh ziex nyei bou naaiv Guei Sen fin-saeng aengx zipv daaih caux jienv buoqc zaangc ceng Ziouv yiem wuov. Liuz mingh taux wuov zungv hiuv, ndaangc hiuv duqv fienx se Li, Li gorngv nziex laaic yietc, za'gengh yiem maiv jiex ninh nyei biauv. Ninh mingh taux leiz-baaix, zoux leiz-baaix nyei dorngx buatc Li yaac yiem wuov, aengx duqv buatc buangh i laanh dongh wuov juangc jienv cuotv dienx taaih, duqv buangh yiem ga'nyiec. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih siang-siang. Laengz zingh oc. Tov gorngv nzengc yie mbuo naaiv. Ok. Hnangv naaic nor mbuo aengx borqv jienv mingh oc, aengx tov fu-sux fin-saeng oc, mbuo deix zorqv yietv deix mienh muoz-doic liuz, fin-saeng yiem haaix zoux deix haaix nyungc oc. Laengz zingh naaiv bun ziangh hoc yaac duqv zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic oc, mbuo liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih, duqv zorqv yietv taux yietc zungv zingh nyei bou, Kai Fuqv fin-saeng, Mbuo Doz fin-saeng, Guei Sen fin-saeng caux naaic caux Li orqc. Laengz zingh Ziouv, yie ganh nor yiem jienv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yie se maiv gaengh zoux haaix nyungc gong lorqc, corc aengx borqv jienv njaaux jienv wuov fu'jueiv mingh hnangv, njaaux wuov daaih baamh ninh mbuo hnangv lorqc. Yie nyei gong se mv maaih nyungc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv duqv maaih baengh orn jiex daaih. Liuz dongh leiz-baaix hnoi yaac duqv juangc jienv nzuonx jiu-baang mingh juangc jienv fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv hnangv lorqc. Liuz a'hnoi yie mbuo aengx daaux nqaang daaih taux yiem naaiv gorx-kaeqv naaiv Mbaa Dengh jiu-baang naaiv, yiem jienv naaiv aengx borqv jienv njaaux jienv fu'jueiv mingh hnangv oc. Hnangv nor tov aengx yietc nzunc zorqv yietv taux mbuo yietc zungv mienh lunx mienh caux yietc zungv muangx jienv dienx taaih mienh oc. Mbuo liouh hnyouv muangx jienv ih muonz mbuo zipv Ziouv nyei waac yiem Ziouv nyei bou. Hnangv nor aengx tov borqv jienv ziangh hoc mingh hnangv nor tov Li, fungx ziangh hoc bun Li oc. Laengz zingh fu-sux fin-saeng. Tov zorqv yietv taux mbuo nyei guanh, yaac tov zorqv yietv taux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic maiv gunv yiem norm-norm dorngx, yiem go yiem fatv, ih muonz aengx caux jienv yie mbuo yiem naaiv orqc, za'gengh longx haic, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie nor jiex daaih laengz zingh Ziouv hnangv, mv maaih haaix nyungc siang cuotv, daaih hnangv bou tong wuov hnangv oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv goux, ziux goux jienv longx nyei liuz, maaih yietc nyungc siang deix bun yie ganh nor, ndau wuov hoqc faan deix Janx nyei sou cuotv mbuo mienh waac hnangv. Se yietc nyungc jiex daaih yie zoux yietc norm leiz-baaix nyei gong oc. Nor tov aengx juix ziangh hoc bun Ziouc Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx. Tov zorqv yietv yietc zungv mbuo nyei guanh oc, fin-saeng Kaeqv, muoz-doic fin-saeng, fu-sux fin-saeng, Naaic caux Li oc. Yaac tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic dongh mbuo liouh hnyouv zimh yaac mangc jienv yie mbuo naaiv mienh lunx guanh mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Yie ganh nor se yietc norm buoqc zaangc jiex daaih nor se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh en hnangv jangx mbuo doz fin-saeng gorngv nor, yaac duqv buangh ziex dauh Ziouv nyei bou yiem naaiv Hà Nội mungv, naaiv se longx haic nyei qangx. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Liuz duqv maaih qangx fu-sux Ziouv nyei bou oc. Lengc jeiv nor yie benx yie ganh nor se bun taux ganh nzengc nyei buonc se mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv. Cuotv liuz mbenc Ging-Sou yiem wuov jiu-baang lo haaix se zoux deix gong-nyauv lo haaix yiem biauv nyuonh hnangv oc. Se mv gaengh maaih haaix nyungc siang ndongc haaix camv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh en oc, dorh jienv hnoi jiex hnoi duqv Ziouv nyei baengh orn liuz fu-sux jienv Ziouv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih fin-saeng wuov oc, maaih gong camv nyei, yietc dauh maaih yietc dauh yietc bung nyei gong. Buatc fin-saeng mbuo nyei gong camv nor, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv bun fin-saeng mbuo. Yie ganh nor yiem naaiv Saint Laurent laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie mv maaih haaix nyungc siang, yaac mv maaih haaix nyungc camv, mv baac maaih yietc diuc yie ganh oix laengz zingh Tin-Hungh se yie yiem naaiv Saint Laurent mungv oc, yiem zuqc mungv, mv baac mungh ga'hlen diqv dien liuz, yie mbuo ganh uix duqv deix jai. Se yie ganh se oix se lungh ndorm oc, lungh ndorm nziouv nyei jai nqaaix, maaih jai nqaaix, maaih jai nyei qiex yiem naaiv mungv. Mv deix jai se bun cing gorngv hnangv gaax mbuo yiem mbuo nyei biauv nor, yiem wuov jiex mbong nor hnangv naaic. Liuz yie ganh nor se haiz longx hnyouv haic oc. Liuz aengx caux jienv mienh muoz-doic yiem naaiv, caux lomh nzoih yiem naaiv, naaiv se mbuo yietc zungv benx mienh yiem mbuo mv guanh oc. Liuz mbuo se duqv jiu tong, mbuo duqv nyanc mienh nyei, mbuo ganh zoux hnangv mienh nyei lai nor, maaih deix mbiaec, maaih deix jai lo haaix nor, mbuo zoux hnangv mienh nyei nor, hnangv gaax mbuo duqv yiem biauv nor wuov nyungc waac. Yie ganh nyei se hnangv naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, yietc zungv se laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx juangc jienv muangx oc. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv muangx biaa buon nyei sienx fim oc, ih muonz Li oc, oix dorh daaih gorngv liuz mbuo lomh nzoih yietc zungv lomh nzoih juangc jienv muangx. Tov Li oc. Laengz zingh dorc maaih bun ziangh hoc. Ih muonz nor mbuo juangc jienv muangx yietc diuh sienx fim nyei gouv. Ninh nyei hoqc dauh gorngv taux yie ndortv nzengc nyungc-nyungc. Liuz nor, naaiv se yietc norm gouv gorngv taux yiem norm biauv zoux lui-houx nyei dorngx. Liuz maaih dauh m'sieqv yiem wuov oc, maaih m'sieqv dorn camv zoux gong yiem wuov. Liuz maaih hnoi ninh mbuo gorngv doqc fai mbuo gorngv chê bai sienx nyei mienh, mangc piex sienx nyei mienh orqc. Liuz ninh mbuo gorngv, za'gengh sienx fai gan longx, janx se gorngv lòng mộ đạo ninh mbuo nyei mienh laaic ninh mbuo zoux nyei, zoux nyei nyungc laaic hnangv ga'naaiv hngongx nor, ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv laaic hnangv maiv tong, kungx muangx jienv mienh hnangv, yaac maiv haih hnamv, maiv gan zien leiz, zoux bun ninh mbuo zoux nyei jauv laaic hnamv laaic dorngc nzengc. Ninh mbuo gorngv sienx nyei mienh laaic hnangv naaic. Liuz yiem naaic maiv go, yaac maaih dauh m'jangc dorn juangc jienv zoux gong yiem naaic. Ninh sekv-sekv nyei muangx deix m'sieqv dorn gorngv waac. Gorngv baac liuz, ninh gorngv mbuox wuov deix m'sieqv dorn, Meih mbuo gorngv zeiz nyei. Zien hnangv naaic weic sienx fim fai kuv fienx, yie ndortv nzengc nyungc-nyungc. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz wuov deix m'sieqv dorn mangc jienv ninh. Wuov dauh m'jangc dorn gorngv, ninh aengx gorngv jienv mingh orqc, Zinh ndaangc yie oix hopv diuv weic kuv fienx zoux bun yie ndortv naaic diuh fiem-fingx. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz aengx zinh ndaangc yie kungx zuqv lui-houx huv, ndongc mauz hlopv, ndongc hlopv nyei maux. Weic kuv fienx liemh naaic deix yie zuqc ndortv nzengc. Kuv fienx aengx zoux bun yie ndortv taux orqv nyei fiem-fingx, ndortv orqv nyei fiem-fingx liuz zinh ndaangc deic nyuoqc gunv yie mbuo nyei biauv nyuoz orqc. Ziangh maengc yiem biauv nyuoz nor hnangv yiem wuonx loh nyei dorngx. M'deix laaic ndortv nzengc. Ninh gorngv, ih zanc ninh benx Yesu nyei naamh nyouz. Liuz yie ndortv nzengc nyungc-nyungc. Ninh gorngv hnangv naaic liuz, ninh gorngv mbuox wuov deix dorc, ninh gorngv, Dorc nziex aah, ih zanc meih mbuo duqv hiuv sienx fai zipv kuv fienx zoux bun yie ndortv haaix nyungc. Liuz meih mbuo gunv zoux hnangv yie maah! Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz yie sienx, ninh gorngv, yie sienx dingc gorngv meih mbuo maiv zuqc hnamv nzuonx lorqc. Ninh gorngv hnangv naaic. Liuz naaiv benx yietc diuh gouv, yie doqc mingh doqc daaih hnangv maaih ziex nyungc eix leiz camv nyei. Liuz yie yaac aengx jangx taux Ziouv nyei waac orqc. Ziouv nyei waac yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang 18 mingh taux 31 yiemc. Zuov zunv daaih gorngv se duqv njoux maiv zeiz yiem baamh gen nyei cong-mengh daaih, mv baac yiem Ziouv Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax daaih. Hnangv naaic Baulo gorngv, baamh mienh ei baamh gen nyei cong-mengh nor, mangc ziepc nzaangc jaax se hngongx nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh longc dongh mienh funx hngongx nyei zunh doz waac njoux sienx ninh nyei mienh. Liuz hnangv naaic mbuo sienx nyei mienh, mbuo yaac hiuv duqv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv njoux yietc zungv sienx nyei mienh. Baulo gorngv yiem wuov hnangv Lomaa da'yietv zaang 16 yiemc wuov orqc. Liuz zien sienx ninh nyei mienh aah, maaih goiv yienc nyei maengc. Naaiv diuh gouv gorngv taux ndortv nzengc nyungc-nyungc, mv baac zien-zien se buatc mbuo duqv buatc taux goiv yienc fai mbuo gorngv siang-ziangh maengc orqc. Liuz jiex naaiv yie ganh yaac hnamv jienv gorngv, mangc gaax, saauv gaax yie ganh ndortv haaix nyungc. Liuz yaac oix mbuo dauh dauh jomc jienv mangc gaax, mbuo duqv sienx Ziouv daaih lauh maiv gunv mienh lunx fai maaih hnyangx-jeiv sienx duqv lauh aqv nor, mbuo mangc gaax mbuo gan Ziouv daaih mbuo ndortv haaix nyungc, liuz mbuo duqv zipv haaix nyungc yiem Ziouv daaih, yiem mbuo zipv Ziouv yiem mbuo nyei ziangh maengc orqc. Laengz zingh Ziouv. Yie nyei gouv se nzengc yiem naaiv oc. Tov jiu ziangh hoc bun dorc naaic. Laengz zingh Li, laengz zingh Li duqv dorh norm gouv daaih orqc. Yie ganh maaih maanc muangx jienv liuz, yie duqv zipv nyei se wuov dauh mienh, wuov dauh m'jangc dorn duqv ndortv nyei se ninh ndortv baamh gen nyei jauv. Mv baac liuz ninh duqv siang-maengc yiem, se yiem Yesu daaih orqc. Oix naaic gaax mienh muoz-doic dongh muangx jienv naaiv orqc, mv gunv gorngv yiem haaix norm jiu-baang, mbuo deix yie mbuo yiem hnangv, yiem Đắk Nông se jiu-baang fai mienh muoz-doic orqc, fai yiem haaix bung jiu-baang, yie oix naaic mv joux waac orqc, mbuo nyei maengc mbuo zuqc, mbuo yiem mbuo sienx Ziouv daaih nor, mbuo zuqc ndortv deix haaix nyungc, hnangv wuov dauh m'jangc dorn duqv ndortv ninh nyei maengc, wuov deix maengc wuov fai orqc, mbuo deix yie mbuo gunv mborqv daaih orqc, hitv dangh nqa'haav mbuo mangc orqc, mbuo doqc cuotv liuz, mbuo oix zorqv yietv deix mienh muoz-doic hnangv naaic hnangv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun diuh gouv daaih bun taux mbuo nyei maengc, mbuo ganh zaah gaax mbuo nyei maengc liuz, gunv mbuo daaih oc. Liuz hnangv naaic nor mbuo aengx tov borqv jienv ziangh hoc mingh nor, ih muonz nor, wuonh douz fin-saeng orqc, dorh Ziouv nyei waac daaih taux bun mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yaac aengx dorh Ziouv nyei waac daaih zaah gaax mbuo ganh nyei maengc hnangv naaic. Norm ziangh hoc tov wuonh douz fin-saeng, bun ziangh hoc wuonh douz fin-saeng. Ndaangc mbuo juangc jienv mangc mingh Ziouv nyei waac liuz, tov Kaeqv Fuqv fin-saeng bungx dongh jang wuov mbuo gorngv nyei video wuov ndaangc oc. Dongh wuov Jiem En fin-saeng wuov. Tov zuiz yie guon jienv ninh maiv ga'loh nor ninh mv duqv haiz qiex. Norm ndau wuov video se weic zuqc zorqv daaih bungx cuotv se weic zuqc ndau wuov doz fin-saeng gorngv taux mv deix siec norm jiu-baang. Naaiv se benx yietc norm jiu-baang yiem wuov Laauc Yaangh Sou oc. Naaiv se yie hnamv daaih dinh norm jiu-baang mv baac aav lamh hnangv fangx zeiv nyei dorngx, aav lamh hnangv naaiv mv bei oc. Naaiv mbuo mangc gaax oc, mbuo mangc gaax oc. Naaiv Jiem En fin-saeng lorqc. Yie baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih zanc yie mbuo daaih taux ndau wuov Smyrna, loz-hnoi ninh mbuo heuc Smyrna jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx. Ih zanc naaiv mbuo mangc gaax naaiv ndau wuov Smyrna laangz. Loz-hnoi jiu-baang mbuo heuc yiem Laauc Yaangh Sou wuov oc. Naaiv yietc zungv benx ndau wuov Smyrna loz-hnoi wuov. Ih zanc yie mbuo daaih taux naaiv, ninh gunv qangx bieqc duqv nzunc naaiv hnangv. Mv duqv maaih qangx bieqc gu'nyuoz camv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx daaih taux naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo naaiv oc. Ok, hnangv naaic bun ziangh hoc nzuonx doz fin-saeng oc. Maiv gunv zeiz Laodicea jiu-baang se Smyrna jiu-baang hnangv, mv baac ninh juangc yiem naaic maiv go orqc. Se gorngv mbuo doqc yiem tin deic, tov zuiz, yiem Laauc Yaangh Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Yo^han fiev fienx bun siec norm jiu-baang. Cuotv liuz da'yietv norm E^fe^so jiu-baang, Smyrna jiu-baang se benx da'nyeic norm jiu-baang duqv zipv fienx. Se dongh jangx Ziouv nyei bou, Jiem En fin-saeng souv jienv ga'hlen mangc bieqc wuov maengx bung naaic se benx Smyrna jiu-baang. Liuz haiz gorngv Ziouv nyei bou, Kaeqv Fuqv fin-saeng aengx mingh, liuz hnamv jienv oix maaih deix fangx juix bun mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv buatc. Mangc gaax yiem naaic deix jiu-baang ih zanc ninh nyei fangx hnangv haaix nor, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv siou liouh jienv orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Liuz jang jiez gorn naaiv yaac gorngv mi'aqv, hoc dauh ih muonz se hnangv haaix nor yaac gorngv mi'aqv orqc. Ih muonz mbuo juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem Da'yietv Hungh Douh Sou, Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 20 taux 21 yiemc. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 20 taux 21 yiemc, caux yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 15 taux 16 yiemc. I norm dorngx Ging-Sou orqc, i norm dorngx Ging-Sou. Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang yiem 20 taux 21 yiemc, caux yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 16 taux, tov zuiz, 15 taux 16 yiemc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih. Liuz mbuo doqc liuz, aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc. Liuz yie tov doqc Ziouv nyei waac. Doqc yiem wuov Da'yietv Hungh Douh Sou ndaangc. Aa^hapc bun waac mingh taux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh, yaac bun yietc zungv douc waac mienh gapv zunv yiem Kaa^men Mbong. E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh, dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taux haaix zanc? Se gorngv Ziouv se Tin-Hungh, gan ninh maah! Mv baac se gorngv Mbaa^an se Tin-Hungh, gunv gan ninh aqv. Zuangx baeqc fingx maiv dau yietc joux. Liuz mbuo mangc mingh yiem Laauc Yaangh Sou da'3 zaang 15 taux 16 yiemc. Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx. Feix duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Mv baac weic zuqc meih se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Laengz zingh mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv deix i kang Ging-Sou, yie oix caux mbuo lomh nzoih ih muonz corng hnamv Ziouv nyei waac gorngv taux un-un taux haaix zanc. Un-un taux haaix zanc. Jangx jienv oc, ih muonz mbuo nyei hoc dauh, un-un taux haaix zanc. Ih jaax hnoi mbuo mv zeiz gamh nziex jiex se dongh mv gaengh sienx nyei mienh. Weic zuqc m'deix naaic Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu nyei domh paaiv waac m'daaih heuc mbuo oix zuqc mingh zunh. Liuz yiem Ko^lin^to Ging-Sou yaac gorngv, zuangx caux fuqv wuom Tin-Hungh bun hlo faaux. Weic naaiv mbuo sienx nyei mienh mv zeiz sienx hnangv, oix zuqc aengx goux longx bun ninh aengx hlo faaux, ziangh biouv aengx laanh tengx laanh, yietc torngx nzipc jiex yietc torngx. Ih jaax hnoi mbuo gamh nziex jiex fai mbuo haiz gauh guaax hnyouv jiex se mv zeiz caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc nyei mienh. Liuz gauh guaax hnyouv jiex se sienx Ziouv nyei, nyiemc gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, nyiemc gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nyiemc gorngv mbuo benx Yesu mienh, mingh zoux leiz-baaix, mingh baaux nzung, daux gaux, doqc Ging-Sou nyei, mv baac jorm mv jorm, naanc mv naanc, un-un wuov, mienv yaac mv zaangc, Tin-Hungh yaac maiv sienx, yiem jienv ndaamv-jung ndaamv-jauv. Doix a'jang mbuo haiz E^li^yaa gorngv wuov oc, meih mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taaix zanc, kaex jienv oc, fai mbuo mienh gorngv heuc kaeng jienv, yangh jienv oix lamh mengh i diuc jauv, sienx deix ganh, sienx deix mienv, sienx deix Tin-Hungh. Yie mv oix zaangc mienv nzengc, kouv haic. Se gorngv yie sienx Tin-Hungh maaih die maa goux jienv naaic, sienx jienv naaic haiz mv zuqc zaangc mienv yaac mv zuqc gingc naaiv mv zuqc gingc wuov duqv aqv. Mbuo ganh nyei maengc nor, un mv un, namx mv namx wuov. Weic naaiv mbuo gengh gamh nziex yaac guaax hnyouv taux naaiv deix mienh nyei. Mbuo mienh lunx mienh aengx gauh norm dorngx gauh zuqc mv zeiz. Mbuo mingh haaix mbuo yaac gorngv mbuo sienx Ziouv mienh mv zeiz. Mv baac mbuo nyei maengc nor, un mv un, namx mv namx wuov, sienx yaac mv sienx, guangc yaac mv guangc. Weic naaiv E^li^yaa gorngv taux naaiv nor, meih mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv, lamh mingh i diuc jauv taux haaix zanc? Liuz leih E^li^yaa gorngv nyei waac mv gaengh ndongc haaix lauh, se 900 lengh hnyangx. Liuz Ziouv aengx gorngv longc Yo^han gorngv mbuox gorngv naaiv nor, meih mbuo se benx un mv un, namx mv namx, se gorngv taux yietc zungv sienx nyei mienh yiem Lao^ndi^sie jiu-baang. Un mv un, namx mv namx, Ziouv gorngv, fai duqv meih mbuo jorm fai namx, mv zeiz yie oix liev meih mbuo guangc. Ih hnoi Ziouv nyei waac yaac hnangv naaic bun taux yie, bun taux mbuo. Mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo aengx un un taux haaix zanc? Mbuo mangc mingh da'yietv ginc se gorngv taux naaiv nor, un un se mbuo lamh mingh i diuc jauv. A'jang mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Hungh Douh Sou 18 zaang 20 yiemc. Ziouv nyei waac gorngv haaix nor, E^li^yaa mingh nitv fatv zuangx mienh, dorng jienv ninh mbuo gorngv, Meih mbuo nyei hnyouv oix mbungh mbienv naaiv deix i diuc jauv taux haaix zanc? Se Tin-Hungh caux Mbaa^an zienh. Ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz ninh mbuo yiem jienv nyei deic-bung yaac maaih Mbaa^an zienh, dongh zoux orqv sin ngorc oix zoux nyei zuiz. Hnangv naaic maaih bung yaac haiz oix sienx Tin-Hungh. Se gorngv mv sienx nor, aav dangh Tin-Hungh dingc zuiz nor zuqc daic aqv. Liuz orqv sin nor yaac haiz oix sienx Mbaa^an zienh, weic zuqc Mbaa^an zienh dorh taux nyei ziex nyungc nor zoux bun sin zaangc duqv oix. Weic naaiv ninh mbuo oix lamh mingh i diuc jauv. Naaiv maengc nor hnangv taux un mv un, namx mv namx. Naaiv se I^saa^laa^en Mienh. Ih hnoi mbuo m'daaih fih hnangv hnangv naaic zeiz nyei fai, mienh muoz? Mbuo oix gan Ziouv, mv baac mbuo mv oix guangc baamh gen. Doix jang mbuo juangc jienv muangx haiz biaa buon sienx fim gorngv jiex daaih mbuo ndortv nzengc nyungc-nyungc. Eix leiz se ndortv caux duqv lorqc. Ndortv nzengc nyungc-nyungc mv baac aengx duqv yietc zungv. Ndortv baamh gen mv baac duqv Ziouv. Ih jaax hnoi maaih camv mienh oix gan Ziouv nyei mv baac mv oix guangc baamh gen. Oix duqv njoux nyei mv baac mv oix ndaam ziepc nzaangc jaax. Oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei mv baac mv oix muangx waac. Oix zoux horpc dunh yunh fai zoux duqv zorqv duqv mienh nyei hnyouv nyei mv baac mv oix zoux horpc, mv oix zoux nzueic Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv Ziouv Yesu gorngv, mbuo maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei nouh orqc. Fai yietc dauh nouh maiv haih zoux duqv i dauh ziouv, maiv haih zorqv i dauh ziouv daaih zoux, weic zuqc mbuo oix ki wuov dauh, oix taaih wuov dauh, oix ki wuov dauh, taaih wuov dauh, oix zunv. Se gorngv mbuo doqc Ziouv nyei waac yiem loz-ngaengc waac, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se mueiz-jieqv, Ziouv se nzaeng mbuo, weic zuqc mbuo naaiv maaih njang-laangc, weic zuqc mbuo naaiv jaaix haic, maaih jaax-zinh haic yiem Ziouv zeix daaih nyei. Ziouv maiv oix bun mbuo fungx bun ganh dauh zienh liuz aengx dorh mingh zaangc ninh, ninh maiv oix, maiv oix yietc deix. Weic naaiv mbuo maiv dungx un-un wuov, weic zuqc mbuo un-un, un-un namx namx wuov, mbuo se lamz mingh i diuc jauv oc. Naaiv se da'yietv ginc. Da'nyeic ginc se gorngv taux naaiv nor, un-un namx namx se zoux bun Ziouv Tin-Hungh mun hnyouv, zoux bun Ziouv Tin-Hungh mun hnyouv. Mbuo doqc yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv hnangv, Yie hiuv duqv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih jorm yaac maiv, hiuv duqv meih maiv jorm yaac maiv namx. Fai duqv se daaux nqaang daaih, fai duqv meih jorm fai maiv zeiz aeqv, namx. Mv baac weic zuqc meih se un-un wuov, maiv jorm maiv namx, yie oix liev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Yie mv hiuv duqv yiemc Ging-Sou maaih camv mienh porv hnangv haaix. Mv baac ei yie duqv hiuv, yie duqv hoqc nyei se naaiv nor, Ziouv mv zeiz gorngv fai duqv meih jorm fai sienx longx fai namx aqv, damh tamv sienx. Ziouv mv zeiz gorngv mv oix mbuo sienx, mv zeiz hnangv naaic. Ninh mbuo zaah mangc dongh mv yiemc Ging-Sou naaic, yiem dongh Lao^die^sie yiem nyei jiu-baang naaic, norm dorngx naaic benx juangv, yaac benx maaih sorng maaih mbuonx gitv, liuz maaih norm ga'zorng yaac aengx benx maaih ndau-ndiev nyei douz ninh haih biuih cuotv daaih. Liuz hnangv naaic dongh wuov deix sorng fai mbuonx naaic ninh yuqc benx wuom daaih liuz naaiv nor, se gorngv ninh yiem wuov jiex ninh benx namx nor yaac longx. Liuz se gorngv mv bung ga'zorng dongh mv deix naaiv benx jorm nor yaac benx longx. Mv baac nor dongh wuov wuom naaic ninh yuqc njiec daaih ninh gapv njiec, ninh gapv jienv ndoqv ninh oc, jorm caux namx ninh gapv jienv daaih liuz ninh liouc mingh mv deix naaic, ninh gengh aqc duqv seix haic, jorm mv jorm namx mv namx wuov ngunc ngunc wuov, oix lov guangc mbuo mv haih seix duqv. Fai duqv meih yiem wuov jiex wuov bung wuov meih jorm fai, fai duqv meih namx fai hnangv naaic nor meih longx, mv baac meih njiec daaih meih gapv jienv naaiv un un namx namx naaic haih maiv haih hopv, maiv haih tengx duqv. Weic naaiv joux waac mbuo haih gorngv maiv gunv jorm zoux longx, namx yaac sienx longx, eix leiz se hnangv naaic. Mv baac mv dungx gorngv un un wuov yiem zorpc daaih gapv jienv liuz zoux bun Ziouv hnyouv mun, zoux bun Ziouv nzauh. Weic naaiv bun mbuo oix zuqc faix fim taux mbuo sienx nyei jauv oc, mbuo nyei maengc mbuo gan jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Weic naaiv Ziouv Tin-Hungh maiv nqemh mbuo jorm fai namx. Ziouv Tin-Hungh nqemh mbuo se un un wuov. Mbuo nyei maengc zorpc mv zorpc, sienx mv sienx, mbu'dongx mbu'si oc, mbuo gorngv mbu'dongx si yiem jienv ndaamv-jung ndaamv-jauv, m'daaih mv maaih Ziouv, mv maaih dorngx mingh. Weic naaiv mbuo oix zuqc zorqv Ziouv nyei waac daaih zaah longx mbuo nyei maengc. Mangc gaax mbuo aengx hnangv naaic taux haaix zanc nyungc aqv. Un un jienv hnangv naaic taux haaix zanc, aengx namx hnyouv hnangv naaic taux haaix zanc, aengx ngaengc Ziouv Tin-Hungh nyei waac taux haaix zanc, fai taux haaix zanc yie cingx daaih aengx goiv hnyouv, fai yie nyei maengc mangc gaax yietc seix daaih sienx deix hnangv naaic, fai sienx deix, laaic deix, guaix deix, ziex nyungc la'haic. Mbuo nyei jiu-baang fai Ziouv nyei jiu-baang, ih jaax hnoi maaih camv mienh gorngv mbuo nyei jiu-baang, mv baac zien-zien Ziouv nyei jiu-baang. Liuz yiem haaix norm dorngx yaac maaih. Yie sienx gorngv yiem haaix norm dorngx yaac maaih. Maaih deix mienh bieqc daaih heuc daux gaux deix, liuz aengx daux gaux liuz, daux gaux seix liuz aengx cuotv ga'nyiec mingh aengx heuc mienh sipv mbouv. Naaiv nyungc maaih. Mbuo mienh lunx mienh yaac hnangv naaic, mbuo hungh haic caqv-bouc njiec zuqc mangc maengc zeiz nyei haah. Mbuo dorh mbuo guei bieqc 12 dauh saeng-kuv wuov. Mangc gaax meih dongh cuotv zuqc haaix dauh saeng-kuv nyei ziangh hoc, liuz dorh deix saeng-kuv yiem naaiv bouh ga'nyiec daaih buatc taux ninh mv haih caux duqv. Liuz se gorngv meih cuotv zuqc wuov dauh saeng-kuv nyei ziangh hoc caux yie nor, hnamv daaih mbuo mv haih longc duqv. Maiv gunv mbuo nor sienx Ziouv nyei, mbuo dorh mv deix maengc daaih zorpc jienv, longc jienv. Yiem Singx Nzung Sou da'betv zaang mengh mengh nyei gorngv ni, Tin-Hungh ceix mbuo gauh hlang jiex yietc zungv, jiu lingc bun mbuo gunv nzengc yietc zungv. Ih zanc mbuo aengx dorh deix daaih ndongx jienv mbuo nyei m'nqorngv, ndongx jienv bun saeng-kuv nyungc-nyungc aengx daaih gauh hlang mbuo. Mbuo mingh pien Ziouv Tin-Hungh za'eix, zoux bun Ziouv Tin-Hungh hnyouv mun haic. Weic naaiv tov maiv dungx un-un wuov, oix zuqc fingx daaih, oix zuqc nzang daaih, oix zuqc jorm fai namx daaih, zoux bun maaih lamh longc bun dongh wuov qiemx zuqc nyei mienh. Mbuo nyei maengc se oix zuqc hnangv naaic nor daaih maaih lamh longc weic bun Ziouv oc. Da'faam se hnangv nor, oix zuqc dingc aqv. Oix zuqc dingc aqv. Ndaangc wuov un-un wuov se lamh mingh i diuh jauv. Un-un se zoux bun Ziouv Tin-Hungh hnyouv mun. Ih zanc mbuo muangx liuz mv zeiz haiz gaux aqv, mv dungx nduov ganh hnangv naaic. Liuz oix zuqc dingc aqv. Liuz mbuo mangc gaax I^saa^laa^en Mienh haaix nor, mbuo buatc se gorngv mbuo jaa mbuo doqc i yiemc hnangv, mbuo doqc jienv mingh nor, mbuo buatc taux E^li^yaa gorngv zoux liuz, bun dongh wuov Mbaa^an zienh nyei dongh wuov deix sai mienh fai dongh wuov deix wuov douc waac wuov orqc, jaav nyei sai mienh wuov, ninh mbuo daaih caux 800 lengh dauh orqc. Kungx E^li^yaa benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv. Liuz gorngv heuc daaih, se gorngv Tin-Hungh nor meih mbuo gan Tin-Hungh. Se gorngv Mbaa^an zienh se Tin-Hungh nor meih mbuo gan ninh aqv. Liuz heuc dorh hnangv naaiv, dorh saeng-kuv daaih buov ziec, gapv jienv. Liuz heuc buov ziec orqc. Heuc wuov deix fungx bun Mbaa^an zienh nor, ninh mbuo gunv hnangv naaic nor daux gaux tov ninh mbuo nyei zienh yiem ngaaic lungh oix zuqc bun douz njiec daaih ziec dongh ninh mbuo buov ziec nyei. Liuz maaih E^li^yaa ninh gorngv haaix nor, maaih E^li^yaa ninh gorngv, yie nor meih mbuo zorqv hnangv naaic nor, ninh mbuo aengx zorqv wuom daaih fuqv jienv dongh buov ziec nyei ga'naaiv caux zaangh ziex nyungc naaic fuqv jienv, leiz se mv hungh hec buov duqv ziec. Liuz ga'hlen orqc, ga'hlen feix bung aengx heuc witv jienv zuonx nor mv bun wuom liouc cuotv. Liuz mbuo doqc Ging-Sou buatc taux haaix nor, doz wuom zungv buangv mienh la'deix dongc, tov zuiz, mienh dongh naaic deix zuonx liuz. Liuz Mbaa^an zienh, Mbaa^an wuov deix ni, wuov deix sai mienh ni daux gaux guetv sin haic tov mbu'ziex Mbaa^an zienh daaih mv njiec daaih nyanc dongh ninh mbuo buov ziec nyei. Liuz taux E^li^yaa ni, daux gaux hnangv liemh zeih yiem lungh maaih douz njiec daaih, zipv dongh ninh mbuo fongc horc buov ziec nyei. Liuz dongh norm ziangh hoc naaiv nor, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo ziouc dingc aqv. Ndaangc ninh mbuo lamz jienv Tin-Hungh caux Mbaa^an zienh. Ih norm ziouc ninh mbuo ziouc mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv njang-laangc hnangv naaic nor njiec daaih buov ziec, yiem lungh nyei daaih nyei douz buov ziec dongh wuov ninh mbuo E^li^yaa fongc horc nyei ngongh dorn. Yietc zungv hnangv naaic nor ninh mbuo ziouc souv jiex Tin-Hungh wuov bung mingh. Ninh mbuo ziouc mv zeiz lamz mingh i diuc jauv aqv, mv zeiz un un namx namx wuov. Ninh mbuo ziouc souv jiez sin mingh Tin-Hungh wuov bung dingc hnangv naaic. Ih hnoi yie caux mbuo yaac hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc dingc. Mbuo mv zeiz gorngv un un wuov yiem mv hnyangx jiex wuov hnyangx. Yietc hnyangx oix zuqc siang, yietc hnyangx oix zuqc dingc gan Ziouv gunv zoux gunv longx jienv mingh. Naaiv se Ziouv nyei waac bun taux yie, yaac bun taux mbuo yietc zungv. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih, nyiemc zuiz, dingc gan Ziouv. Ndaangc wuov mbuo ziangh hnangv maaih deix ziangh bun mbuo, maaih deix ziangh bun mbuo nyei gorx-youz, maaih deix ziangh bun Tin-Hungh, maaih deix ziangh bun mienv, maaih deix ziangh bun zienh. Hnangv naaic hnangv mbuo nyei maengc hnangv daaih zoux ziex buonc nor daaih bun oc. Ih zanc mv zeiz. Hnangv yiem Lomaa Sou 12 zaang, Baulo gorngv suonc nyei waac, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh. Zorqv ganh se liuz ganh hnyouv, qaqv, cong-mengh, banh zeic, ziex nyungc fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz fungx deix, mv zeiz kungx fungx normh muangx Tin-Hungh nyei waac liuz mv maaih buoz-zaux ei jienv zoux. Mv zeiz fungx nzuih daaih gorngv ceng Tin-Hungh hnangv, mv baac hnyouv mv hiuv. Mv zeiz hnangv naaic. Oix zuqc fungx nzengc mbuo, se hnangv nor fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se zien-zien gan Ziouv Tin-Hungh, zien-zien nyei zaangc Ziouv. Baamh gen zoux sic maiv horpc mv dungx zuotc zoux. Naaiv se zien-zien nyei gan Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se benx naamx fai jorm nyei maengc gan Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz yiem mbu'ndongx un-un wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo haih duqv zipv Ziouv nyei waac daaih fingv mbuo, weic maiv bun mbuo nyei maengc aengx un-un jienv taux haaix zanc. Yiem jienv doix yiem Matv^taai Sou oc, da'7 zaang gorngv, maaih deix mingh taux hnangv nor, ninh mbuo gorngv, Ziouv aac, koi gaengh bun yie mbuo bieqc. Yesu gorngv, Meih mbuo laaic biaux nqoi deix mienh waaic mienh, yie mv hiuv mbuo. Ninh mbuo ganh gorngv naaic, mbuo laaic corc sienx Ziouv. Ninh mbuo aengx gorngv naaic, Yie mbuo dengv meih nyei mbuox zunc mienv cuotv aqv, dengv meih nyei mbuox zunh doz aqv. Naaiv benx un-un nyei maengc. Nzuih nyiemc gorngv fai ganh nduov ganh gorngv laaic sienx Ziouv nyei mv baac zoux nyei sic naaic benx mienv nzengc, lamz mingh i diuc jauv. Naaiv ganh nduov ganh benx un-un nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv yaac fingv mbuo, bun mbuo fingv nzuonx daaih, mv dungx ziangh maengc un-un wuov hnangv Lao^ndi^sie jiu-baang nor. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun mbuo oc. Aamen. Aamen. O, laengz zingh Ziouv nyei waac taux mbuo ih muonz orqc. Laengz zingh Ziouv, ih muonz nor hnamv daaih mbuo duqv zipv liuz, hnamv daaih mbuo ganh nzuonx daaih samx gaax mbuo nyei maengc liuz, mv gunv gorngv, sienx gorngv mbuo maaih ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc maaih un-un nyei, mv baac norm ziangh hoc ih hnoi orqc mbuo haiz liuz nor, mbuo ganh aengx mangc gaax mbuo nyei maengc. Norm ziangh hoc mbuo ganh oix zuqc ginv oix mingh namx fai mingh yietc diuc aqv. Yie ganh nor, hnamv taux gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo hnangv haaix. Tin-Hungh mv zeiz hnamv mbuo ih hnoi hnamv, njang hnoi mv hnamv aqv. Mbuo zoux longx Tin-Hungh cingx daaih hnamv, fai mbuo ndortv liuz Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh mv maaih norm jauv. Tin-Hungh mv zeiz un-un nyei. Mv baac Tin-Hungh za'gengh hnamv mbuo, mv gunv gorngv mbuo zoux dorngc fai mbuo piatv mingh fai, mv gunv gorngv ih zanc mbuo nyei zaux orqc caaiv mingh i bung ndau fai, mv baac ih muonz Ziouv nyei waac daaih mbuox mbuo gorngv, mbuo gunv mangc jienv Ziouv nyei jauv mingh hnangv. Mv dungx yiem i bung aqv, gunv mingh yietc bung hnangv, se Ziouv nyei jauv wuov diuh. Ih muonz tov fin-saeng wuov orqc tengx aengx tipv, maaih waac tipv nyei fai naaic, tov fin-saeng mbuo oc. Tov fu-sux fin-saeng oc. O, laengz zingh, laengz zingh naaiv bun qangx. Laengz zingh Ziouv nyei bou dorh naaiv Ziouv nyei waac daaih tengx taux za'gengh haiz tengx duqv ganh orqc. Haaix dauh gorngv taux un-un taux haaix zanc benx yietc norm waac-naaic bun taux mbuo yietc zungv dauh dauh orqc. Mv zeiz gorngv bun taux haaix dauh, mv zeiz gorngv bun taux wuov dauh fai maiv zeiz naaic taux yie, mv baac bun taux mbuo ganh, yie ganh, fai meih ganh, un taux haaix zanc, un-un taux haaix zanc maaih deix za'gengh haiz longx dauh. Yie maaih yietc joux yiem naaiv dongh Ziouv nyei bou dorh Ziouv nyei waac daaih bun taux liuz, gorngv taux oix zuqc dingc aqv, oix zuqc dingc, mbuo se dingc mangc gaax, mbuo yiem jorm wuov bung fai yiem namx wuov bung fai mbuo benx haaix nyungc, maiv dungx yiem mbu'ndongx aqv, maiv dungx un-un namx-namx aqv. Weic zuqc aengx un-un namx-namx ni, Ziouv nyei waac gorngv, yie oix liev meih mbuo, meih cuotv yie nyei nzuih. Mbuo maiv gamh nziex fai? Se gorngv mbuo zanc-zanc yiem, zanc-zanc un-un namx-namx, mbuo mienv yaac maiv sienx, Tin-Hungh mbuo yaac maiv sienx nor, mbuo nzauh haic nyei. Se gorngv mbuo hnamv longx nor, nzauh haic nyei. Hnangv nor, yie ganh yiem naaiv Ziouv nyei waac bun taux yie ganh oix zuqc dingc. Mbuo sienx kaux Ziouv nor, mbuo oix zuqc zien-zien nyei bangc kaux Ziouv, maiv gunv zoux haaix nyungc, maiv gunv mbuo bangc mbuo nyei qaqv zoux maiv duqv, mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv nyei qaqv. Fai mbuo yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo haiz, mbuo ganh haiz mbuo nyei sienx fim mau, mbuo oix zuqc bangc kaux Ziouv hnangv nor. Yie zipv duqv Ziouv nyei waac za'gengh longx, se hnangv laaic bun taux ih ganh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh fin-saeng. Aengx borqv jienv mingh nor, caux jienv Guei Sen, caux jienv Li oc, nqa'haav laai nor tov Kaiv Fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh naaic bun qangx. Laengz zingh Ziouv nyei bou oc, mbuo doqc fin-saeng ih muonz duqv dorh naaiv douc Ging-Sou daaih taux, taan daaih taux bun mbuo yietc zungv juangc jienv duqv muangx duqv haiz. Bun taux yie ganh nyei maengc nor se yie mv maaih nyungc tipv lorqc, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh en buatc mv douc Ging-Sou naaiv daaih gorngv taux deix jeiv nyei, gorngv taux yie ganh nyei maengc nyei. Se gorngv haaix zanc mbuo buangh zuqc aqc, buangh zuqc kouv nor, se mbuo gauh dingc oc, fai mbuo gauh, mangc gaax mbuo gauh lorz Ziouv oc. Mv baac se gorngv haaix norm qangx dongh wuov mbuo haiz hungh haic nyei, mbuo sin zaangc yaac longx nyei, nyungc-nyungc wangc nyei, wuov zanc nor mbuo mv nangc gorngv za'gengh lorz Ziouv fai oc, weic zuqc mbuo ziangh haaix nor nzunc baav ziangh haaix mv jangx. Nzunc baav mbuo kungx, nzunc baav mbuo sienx mbuo ganh mv baac maaih nyei, sienx ganh liuz mbuo yaac mv zeiz gorngv zanc-zanc bungx hnyouv bun Ziouv. Naaiv se bun taux ganh nyei maengc oc, maaih qangx dongh wuov mbuo njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo haiz hungh haic nyei ziangh hoc nor se hnangv naaic. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei bou oc, dorh Ziouv nyei waac daaih fingx yie ganh nyei hnyouv oc, gorngv taux oix zuqc un-un taux zanc. Weic zuqc nzunc baav naaic mbuo un-un mbuo zungv mv hiuv aqv. Mv baac Ziouv nyei waac gorngv heuc mbuo oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo zuqc ginv aqv, ih zanc mbuo zuqc ginv aqv, oix zuqc ginv namx fai zuqc ginv jorm oc. Hnangv naaic mbuo zuqc dingc. Mouz dauh nyei maengc mbuo ganh maaih qangx nyei mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo sienx Ziouv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc duqv longx fai aqv, mv buangh zuqc kouv. Maiv gunv mbuo, Ziouv bun mbuo duqv longx, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh en camv. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh en. Nzunc baav Tin-Hungh bun nyungc baav kouv nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mv baac weic oix seix mbuo nyei sienx fim fai oix bun mbuo nyei sienx fim henv. Se gorngv haaix zanc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo longx, mbuo yaac zuqc faix fim. Weic zuqc naaic deix qangx nor, gauh oix zuqc faix fim. Weic zuqc longx nyei ziangh hoc naaic mbuo daaih mv jangx mv zaic, jangx mv zaic mbuo Ziouv nyei en. Weic zuqc hnangv naaic, naaiv nyungc qangx nor mbuo yaac hungh haic nyei bieqc taux gorngv un-un nyei jauv, mv jorm mv namx. Hnangv naaic oc, bun taux ganh nyei maengc se hnangv naaic, fingx nyei hnyouv jiex daaih gorngv oix zuqc hnangv fu-sux fin-saeng gorngv oix zuqc dingc, oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih goiv hnyouv nyiemc zuiz. Laengz zingh en camv oc. Yie bun taux ganh nyei nza'hmien buonc se hnangv naaic oc. Aengx taux Leo, deix duqv zipv deix haaix nyungc ih muonz liuz nqa'haav kaeqv fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh dorh naaiv bun qangx. Yie nor, laengz zingh Ziouv ih muonz Ziouv nyei waac bun yie duqv hnamv. Muangx jienv Ziouv nyei doz mingh, yie hnamv taux yietc nyungc hiuv duqv hnamv mbuo gorngv oc, ih hitv yiem lungh ndiev nor, mienh camv haic, ziex ziux mienh, mv baac yie hnamv taux yie ganh, weic haaix diuc mbuo haih hiuv duqv Ziouv. Naaiv se benx yietc diuc zingh nyeic Ziouv bun daaih oc, bun mbuo haih maaih cong-mengh zieqv duqv Ziouv, hiuv duqv taux Ziouv. Liuz yie hnamv taux naaiv za'gengh longx haic bun yie ganh. Liuz kuv fienx, mbuo haih duqv hiuv taux kuv fienx naaiv za'gengh yaac longc jienv haic bun mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv hnamv oc, Ziouv ninh bun mbuo maaih qangx hiuv taux ninh. Liuz yie hnamv taux ziangh hoc yaac jiex jienv mingh, baamh gen yaac gorngv yienc jienv mingh, orqv sic yaac camv jienv mingh. Nyungc-nyungc za'eix daaih yuoqc mbuo mv oix mingh lorz Ziouv yaac camv jienv mingh nor. Yie hnamv taux zoux bun gamh nziex jiex hnangv maaih joux waac gorngv, se mv zeiz gorngv mbuo mv sienx, mv baac mbuo hiuv liuz mbuo buatc naaic ninh hnangv pou-tong nyei sic, mbuo buatc ninh za'gengh mv maaih jaax-zinh nyungc wuov. Mv baac yie ganh hnamv taux mbuo duqv hiuv taux Ziouv, mbuo duqv sienx Ziouv liuz nor, za'gengh benx yietc nyungc jaaix jiex oc, jaaix jiex yiem yie ganh nyei ziangh maengc liuz nor. Tov Singx Lingh tengx jienv mbuo, yaac yie ganh, maiv gunv hnangv haaix mv baac maaih ziangh hoc hnangv jangx dorh naaiv gorngv wuov nyei, maaih ziangh hoc mbuo un-un, mv baac Ziouv ninh haih tengx mbuo nyei, Singx Lingh ninh haih tengx mbuo nyei nor, mbuo zieqv duqv liuz mbuo gaanv goiv hnyouv daaih aengx zimh lorz jienv mbuo nyei Ziouv mingh oc. Laengz zingh Ziouv oc. Yie zipv duqv nyei se mbuo naaiv hnangv. Bieqc borqv jienv mingh fai? Tov fin-saeng oc, nqa'haav laai. Laengz zingh, laengz zingh tov fin-saeng dorh yiemc Ging-Sou daaih dorh nor yie hnamv, hnangv gorngv ih jaax lungh ndiev maaih haaix norm jiu-baang hnangv Lao^ndi^sie jiu-baang nyei fai? Maaih camv fai maaih zoqc fai? Dongh benx ndo wuov un-un fai? Weic zuqc ndo wuov Lao^ndi^sie naaic se benx jiu-baang oc, se jiu-baang se mbuo gorngv mv zeiz ndo wuov biauv fai dorngx dauh haaix benx mbuo mienh. Fai maaih haaix dauh mienh dongh ndo wuov hnangv Lao^ndi^sie nor, jorm yaac mv jorm, naanc mv naanc, un-un nyei fai nor. Yie hnamv camv nyei. Liuz nor cingx daaih mbuo buatc jienv mienh fin-saeng, ninh ziux wuov Saa^me^laa^naa fai jiu-baang oc, ndo wuov buatc norm jiu-baang nyei, ninh bun mbuo buatc deix nqa'haav maengx hnangv, mbuo buatc wuov deix dongc ndiouh hlo gorx wuov. Ih zanc naaiv mbaang nzengc aqv, se zengc deix loz-biauv loz-qorng la'haaix mbuo buatc. Mbuo hiuv duqv naaic nor se hiuv duqv gorngv ndaangc naaic ninh mbuo za'gengh maaih biauv longx gorn nyei, maaih biauv-dongc nduqc naaic hlo, biauv nduqc naaic hlo, baac ih zanc mbaang zunv deix dongc yiem naaic nyei, biauv-ndiouh la'haaix yiem naaic nyei. Naaic oix mengh gorngv mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc naaic mv norm jiu-baang se benx butv-zoih nyei jiu-baang. Lao^ndi^sie mv baac fih hnangv nyei oc, ndo wuov zeiz nyei Lao^ndi^sie jiu-baang mv baac se gorngv mbuo mangc naaiv jauv wuov doz fin-saeng, yie laaic duqv ninh gorngv deix taux ndo wuov nqa'haav maengx fai mbuo heuc ndo wuov dongh Ging-Sou mv duqv gorngv nqa'haav maengx jauv, mv baac hnangv daaih ziangh hoc zoqc nor, wuov doz fin-saeng mv duqv gorngv benx nor, yie tov tim diex norm dorngx aqv. Hnangv gorngv weic zuqc Lao^ndi^sie jiu-baang naaic benx norm jiu-baang butv-zoih, butv-zoih maaih nyaanh camv gorx oc, ndo wuov se gorngv deix siec norm jiu-baang naaic nor, Lao^ndi^sie jiu-baang benx maaih nyaanh camv jiex jiu-baang, butv-zoih jiu-baang. Mv baac sienx fim ninh mbuo jomc jiex jiu-baang, butv-zoih nyaanh mv baac ninh mbuo jomc sienx fim jiu-baang. Hnangv naaic nor, nor se daaih gorngv ndo wuov, mbuo buatc ndo wuov jangx doz fin-saeng ninh mingh mv taux norm dorngx nyei aqv. Yie tov tim diex mingh taux norm dorngx weic zuqc ndo wuov se gorngv 17 yiemc fai 18 yiemc nor, ndo wuov Yesu fai heuc ninh mbuo gorngv heuc ninh mingh maaiz jiem, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo jomc, gorngv ninh mbuo butv-zoih nyei mv baac heuc mingh maaiz jiem, se jiem ninh mbuo maaih jiem camv nyei mv baac weic zuqc maaiz jiem eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc maaiz zien nyei sienx fim, ninh mbuo zuqc maaih zien nyei sienx fim. Jiem se hnangv gorngv ndo wuov zuqc douz buov mbuo loz zorqv daaih beiv mbuo nyei sienx fim yaac zuqc buangh zingh nyungc zingh. Se gorngv se daaih wuonv nyei se hiuv duqv gorngv benx zien nyei sienx fim maaiz jiem. Yaac aengx bun ninh mbuo maaiz ndie-baeqc fai maaiz ndie-baeqc zuqv weic zuqc ninh mbuo naaic benx la'hopv fai ninh mbuo maaih zuiz yaac zuqv ndie-baeqc zuqv. Yie aengx heuc ninh mbuo maaiz ndie. Mbuo mienh waac heuc ga'naaiv, yie mv duqv doqc mienh waac Ging-Sou. Heuc wuov ndie daaih ndiepv m'zing wuov, mbuo m'zing mun wuov, m'zing mun zorqv m'deix ndie daaih ndiepv m'zing wuov. Heuc ninh mbuo mingh maaiz m'deix ndie, weic zuqc ninh mbuo m'zing naaic ninh mbuo mangc mv buatc Yesu zien nyei aqv. Lao^ndi^sie jiu-baang naaic mv buatc zien, mangc Yesu naaic mv bieqc hnyouv taux Yesu, mv bieqc buatc zien. Naaiv heuc ninh mbuo maaiz m'deix ndie. Naaiv gengh se hnangv gorngv za'gengh beiv hnangv mv dongh saeng daaih nyungc Ging-Sou daaih za'gengh hnangv gengh ih jaax lungh ndiev mbuo jiu-baang mv fungc, hnangv mbuo jiu-baang. Mbuo buatc haaix norm jiu-baang butv-zoih nyei nor, ninh mbuo sienx fim za'gengh jomc. Naaiv se ndo wuov weic naaic nor Yesu se daaih gorngv ninh mbuo, yiem mv njiec Ging-Sou gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo se Lao^ndi^sie jiu-baang se benx hnangv gorngv lungh jiu-baang jorm mv jorm, naamh mv naamh. Naaiv weic zuqc Lao^ndi^sie nyei jiu-baang naaic, ndo wuov Lao^ndi^sie nyei mungv naaic ninh mbuo maiv wuom, maiv wuom jorm. Naaiv ninh mbuo maiv wuom longc, naaiv ninh mbuo maaih norm mungv nor maaih wuom jorm jorm nyei. Se ndo wuov mbuo heuc norm mungv nor se heuc ndo wuov Hi^e^laa^mo^litv nor, yiem jienv naaic mv lenz mv go lorqc. Naaiv ninh mbuo zuqc borqv norm mungv nyei wuom nzunc jorm daaih longc nyei. Naaiv wuom daaih taux naaiv yaac mv jorm mi'aqv, bun bun mi'aqv naaiv. Yesu za'gengh zorqv deix wuom daaih nor, deix wuom norm baav dorngx daaih taux zungv mv benx longc mi'aqv, mv benx longc bun bun wuov. Weic zuqc nor lungh jauv naaic ninh mbuo zaeqv daaih naaic ninh jorm, jiez gorn jiez jorm mv baac daaih taux dueiv ninh mv jorm mv namx mi'aqv. Naaiv ninh mbuo mv haih longc, weic zuqc ninh lungh jauv naaic ninh buangh zingh nyungc nor benx wuom la'hopv mi'aqv. Wuom un un nyei benx wuom la'hopv mi'aqv. Weic zuqc mbuo buatc ndoqv naaic wuom un un naaic ninh cuotv ziex nyungc ziex nyungc ga'naaiv, jietv jienv ninh doqc ga'naaiv daic nzengc, ninh jorm longx duqv nyei. Yietv namx ninh yaac namx longx duqv nyei oc. Liuz nor norm jiu-baang ga'hlen naaic, Lao^ndi^sie jiu-baang ga'hlen naaic, maaih norm jiu-baang se mbuo heuc mbuo hiuv nyei oc, wuov Ko^lo^si jiu-baang. Ko^lo^si jiu-baang naaic maaih wuom nzang gau, wuom namx gau, hopv duqv kuh lungh gau nyei. Mv baac Lao^ndi^sie jiu-baang naaic mv maaih wuom naaic, zorqv deix mienh wuom jorm daaih longc, naaiv daaih taux naaic mv benx longc mi'aqv oc. Naaiv mbuo buatc hnangv nor zorqv daaih beiv taux mv deix jauv. Yesu zorqv mv deix waac-beiv, beiv taux ndo wuov Lao^ndi^sie jiu-baang lorqc. Lao^ndi^sie jiu-baang se hnangv naaiv nor. Mbuo buatc se hnangv hnangv mbuo ganh nyei maengc nor, se gorngv mbuo mv jorm mv namx nyei nor, mbuo mv bangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo namx taux Tin-Hungh fai mv zeiz mbuo guangc Tin-Hungh. Se gorngv da'yietv yiem Laau^ndi^sie jiu-baang naaic, dongh wuov wuonh doz fin-saeng doqc yiem da'faam zaang 15, 16 yiemc fai? Oc, zeiz nyei. Mingh go deix naaic taux 20 yiemc nor, mbuo buatc taux Yesu ngaengv jienv gaengh wuov heuc ndau wuov haaix dauh haiz nyei qiex nor, koi yie oix bieqc norm biauv, bieqc norm hnyouv la'haaix maiv. Weic zuqc Laau^ndi^sie jiu-baang naaic hnangv deix mienh ninh mbuo zorqv Yesu fongv cuotv ga'nyiec biauv mingh nyei. Ninh mbuo mv kaux, mv bun Yesu yiem ninh mbuo biauv. Yesu hnangv gorngv Yesu cuotv ga'nyiec biauv, ninh mbuo guangc Yesu cuotv ga'nyiec ninh mbuo biauv yiem gaengh ndaangc, mv zeiz bieqc gu'nyuoz biauv. Cingx daaih mbuo buatc mv njiemc Ging-Sou naaic, ninh mbuo nitv fatv nyei se maaih norm eix leiz oc, weic zuqc nduov ninh mbuo hnyouv un-un nyei naaic, ninh mbuo mv qiemx Yesu, weic zuqc ninh mbuo butv-zoih mienh, ninh mbuo mv qiemx Yesu, zorqv Yesu guangc bieqc ga'nyiec biauv mingh, ga'sie ga'lienh gau oc, guangc wuov ndaangc biauv mingh. Cingx daaih Yesu se jiu haav gaengh, ngaengv gaengh gorngv, O, haaix dauh haiz nyei qiex koi gaengh nor, yie oix bieqc caux mbuo yiem, caux mbuo nyanc hnaangx fai deix jauv haaix. Mienh waac ndau mv duqv doqc, ndau gorngv deix dorngx deix, deix duqv zuiz lorqc. Mbuo buatc mv deix Ging-Sou dongh mbuo saeng gorngv daaih nor, gengh doix ih jaax lungh ndiev mbuo mienh jiu-baang. Mv hiuv duqv gorngv norm baav jiu-baang se jorm hnyouv nyei lorqc, mv baac norm baav jiu-baang dongh butv-zoih jiu-baang nor, za'gengh oix zuqc faix fim taux mbuo butv-zoih nyei mbuo yaac jorm hnyouv nyei fai. Se gorngv mbuo butv-zoih mbuo maaih zinh maaih nyaanh mbuo mv qiemx Tin-Hungh, mbuo mv nangc bangc Tin-Hungh, mv nangc daux gaux, mv nangc haih qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo zuqc mbuo haih maaih qaqv, maaih gaux nyanc gaux hopv, maaih zinh nyaanh, mv nangc zuqc qiemx daux gaux, mv nangc zuqc doqc Ging-Sou, mv nangc zuqc mbuo oix zuqc leiz-baaix guangc ziangh hoc fai, deix jauv naaiv zoux bun mbuo hnyouv namx, zoux bun hnyouv un-un. Guangc Yesu mv guangc lorqc, caux ganh nyei, mv baac mv za'gengh maaih hnyouv za'gengh gan nzengc. Za'gengh laengz zingh dongh se gorngv deix yiemc Ging-Sou nor, za'gengh dongz taux ziex dauh nyei hnyouv, yaac dongz taux yie hnyouv nyei, dongz taux ziex dauh nyei hnyouv lorqc. Se laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng daaih yiemc Ging-Sou daaih haih longx hnyouv aqv. Mbuo naaic oc, naaic, yie tov zuiz cingx jangx ndau wuov nyei, cingx jangx mbuo buatc yie cuotv mingh nor, yie laaic duqv mbuo cuotv nzengc aqv. Benx nyei computer naaic ndau wuov StreamYard ninh liemh zeih ninh gorngv, liemh zeih ninh fungx ga'naaiv nangc henv fai ninh nyei server wuov waaic nor ninh gorngv, mv baac se benx zuqc yie ganh nyei buonc hnangv mbuo corc cuotv nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Cingx jangx daic mi'aqv, yie aengx da'nqaang cuotv daaih, buatc mbuo yie naaiv, yie zueiz jienv nzoih naaiv longx hnyouv oc. Duqv zuiz. Hnangv naaic oc. Fin-saeng aac, ih norm ziangh hoc mbuo aengx mangc gaax mienh muoz-doic oc. Gorngv deix daaih camv ndongc haaix nyei fai, fai duqv dau deix waac-naaic nyei fai, yiem haaix ndau fai, liuz maaih deix daux gaux waac fai, liuz maaih deix mienh ndortv hnyouv nyei fai, ndortv baamh gen nyei jauv fai, ndortv nzengc nyungc-nyungc nyei fai, wuov ziex waac-naaic wuov. Liuz aengx caux jienv a'jang mbuo duqv muangx fin-saeng taan Ging-Sou nyei waac oc. Mbuo maaih qangx un-un nyei fai yiem mbuo nyei maengc oc. Ih norm ziangh hoc mbuo zuqc gaax mienh nyei comment oc, fin-saeng. Tov Guei Sen fin-saeng oc. Bun Guei Sen fin-saeng doqc. Laengz zingh oc. Naaiv se mbuo Mbaan Zuangx oc. Naaiv ninh zanc-zanc mangc mbuo dienx taaih yaac fiev fienx daaih orn mbuo hnyouv oc. Naaiv ninh se yiem wuov, yiem zuqc Gauh Mbaang Saengv oc. Ninh gorngv, Li aac, Li yiem longx nyei fai? Yie yaac duqv caux Li jiu tong. Yie haiz a'hneiv. Yie yaac tov Ziouv ceix qaqv bun Li oc. Naaiv se ninh gorngv caux Li oc. Li daaih joux waac, Li aac. Li yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh oc, laengz zingh yie duqv caux dauh joux jiu tong liuz nor, gaengh duqv buangh jiex mv baac duqv jiu tong yiem wuov Messenger nor. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv buangh oc. Yaac laengz zingh juoh yaac bun hnyouv qaqv orn yie nyei hnyouv camv nyei nor. Hiuv duqv hiuv gorngv juoh nzuonx wuov jiex biauv mi'aqv nor, liuz tov Ziouv yaac caux juoh nyei biauv nyuoz dongh yiem oc. Laengz zingh yie nor longx nyei. Liuz aengx naaiv maaih Bienh Faam orqc, ninh gorngv, hnamv daaih zoux dorngc mv bei, ninh gorngv, A'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng dauh dauh oc. Laengz zingh oc. A'hneiv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Liuz caux jienv dauh heuc zoux m'nqoiv orqc, ninh gorngv, Laengz zingh fin-saeng mbuo doqc Ging-Sou gengh a'hneiv, yie yaac gengh orn hnyouv yie nyei oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie yaac sienx kaux Ziouv sienx longx oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh baengh orn oc. Laengz zingh orqc, laengz zingh orn hnyouv. Liuz naaiv maaih Zaangh Hing orqc, ninh gorngv, Wuonh doz fin-saeng zunh doz Ziouv nyei waac gengh longx haic. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng oc. Yaac fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh dauh gorx orn hnyouv yie mbuo. Orqc, caux jienv zorqv yietv naaiv doic yienx orqc, doic yienx gorngv, Yie tov laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh ceix baengh orn, ceix qaqv, ceix fuqv, ceix en bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. O, laengz zingh, laengz zingh naaiv doic yienx orqc, orn mbuo hnyouv camv gau. Caux jienv naaiv, doic Li Lapv gorngv, Zorqv yietv juqv dauh fin-saeng mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix en, ceix baengh orn bun yietc zungv mienh lunx mienh dauh dauh oc. Laengz zingh oc, yie mbuo yietc zungv tov laengz zingh taux naaiv dorngx oc. Caux naaiv Yaauh Seng orqc, Yaauh Seng ninh gorngv, A'hneiv duqv buatc Ziouv nyei bou. Laengz zingh oc, laengz zingh tengx jienv maah. Caux jienv dauh heuc zoux Naix orqc, Naix ninh gorngv, Laengz zingh, laengz zingh camv fin-saeng mbuo oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn oc. Ziouv nyei waac gengh longx haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv nyei bou, zoux fin-saeng dorh Ziouv nyei waac orn mbuo nyei hnyouv oc. Ih muonz se mv maaih mienh muoz-doic tengx heuc daaih gorngv tengx daux gaux. Mv baac daaih hitv dangh tov Guei Sen fin-saeng oc tengx daux gaux weic jienv mienh lunx mienh oc. Zien-zien nor mv daan mienh lunx hnangv oc. Yietc zungv mienh muoz-doic dongh mangc jienv dienx taaih, mv zeiz gorngv mangc mienh lunx guanh hnangv, aengx mbuo maaih ziex guanh yiem naaiv oc, maaih fin-saeng mbuo, maaih fin-saeng mbuo i guanh nyei oc, aengx maaih jienv sieqv dorn nyei guanh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh dongh muangx jienv oc, muangx jienv Ziouv, zimh jienv Ziouv nyei jauv mingh, aengx caux jienv caux mbuo yiem naaiv dienx taaih oc. Maaih deix hiuv duqv, maaih deix mienh muangx daaih lauh aqv. Liuz yie benx yietc dauh heuc admin oc, yiem dienx taaih liuz yie buangh buatc mienh fungx fienx daaih camv nyei. Maaih mienh camv gorngv laengz zingh, maaih mienh camv gorngv tov daux gaux weic, aengx maaih mienh camv laengz zingh fin-saeng mbuo yietc zungv hnangv naaic camv nyei oc. Tov Ziouv ganh caux yietc zungv mienh muoz-doic dongh yiem. Aengx caux jienv ih muonz wuonh sen caux jienv Ziepc En fin-saeng oc maiv duqv daaih nor, mbuo lomh nzoih jangx taux ninh mbuo oc, ninh mbuo maaih gong nyauv nyei nor. Mv gunv gorngv fin-saeng Ziepc En fin-saeng nor yiem wuov ตุรกี oc, go nyei liuz hitv dangh aengx daux gaux weic jienv Kiev Fuqv fin-saeng yaac oix zuqc mingh norm mungv nyei. Tov Ziouv ganh ceix baengh orn mingh taux wuov haav maaih baengh orn nyei. Liuz fin-saeng aac, maaih haaix nyungc tipv deix fai? Se gorngv daux gaux weic ndau wuov wuonh sen mbuo i hmuangv oc, ndau mbuo duqv tuix yiem Tây Nguyên fai, ndau yiem Tây Nguyên faaux jiex Bản Lôm oc. Ndau yiem faaux Bản Lôm. Ndau mbuo ih zanc ndau mbuo i hmuangv oc, caux fu'jueiv nor, ndau mbuo faaux mbong aqv, faaux mbong lorz dorngx yiem fai fu-sux Ziouv. Daux gaux weic deix ndau mbuo i hmuangv hnamv daaih ndau mbuo Se yie buatc maaih jiu-baang mienh muoz yiem Mbaac Lom deix luonc nzuonx jiu-baang mienh muoz za'gengh longc hnyouv haic, ninh mbuo maaih hnyouv tengx ninh mbuo jienv wuonh sen mbuo i hmuangv orqc, tengx jienv ninh mbuo mbenc dorngx la'haaix, ninh mbuo nzoux biauv la'haaix, mbenc biauv la'haaix, ziex nyungc buatc ninh mbuo i hmuangv bienh jienv ga'naaiv, hiuv duqv siuv biauv naaiv haaix za'gengh mv zeiz hungh hec lorqc. Buatc ninh mbuo za'gengh bienh jienv ga'naaiv ndui ndui nyei mingh. Tov daux gaux weic zuqc ninh mbuo, ninh mbuo taux jiex nor ninh mbuo benx siang nyei orqc, ninh mbuo siang nyei, lingc jeiv nyei ninh nyei dorn dongh ninh mbuo buatc mv nangc henv fai maaih deix baengc la'haaix mv douc nor se laengz zingh Tin-Hungh longc deix. Tov daux gaux weic zuqc nyei m'sieqv dorn naaiv daaih benx siang zuqc yiem jiex bung. Tov daux gaux weic zuqc ninh mbuo. Yaac daux gaux weic yie ganh yangh jauv, njang hnoi cuotv, njang ndorm nziouv cuotv jauv oc. I norm aengx zungv maaih mbu'ziex norm ziangh hoc lorqc, yie oix zuqc cuotv jauv taux jienv nyei m'sieqv dorn, yie mbuo gaax i dauh mingh hnangv. Naaiv mingh benx norm guoqv mv baac mingh diuh norm mungv naaiv, duqv mingh taux mv taux mbe ndortv ndongc jauv dorngc ndongc jauv mv hiuv, daaih jienv mingh jiex nor. I dauh i hmuangv daaih huaax jienv mingh nyei, i hmuangv daaih huaax jienv mingh norm guoqv. Guoqv naaiv mingh jiex nyei mv baac taux norm mungv naaic mv mingh jiex. Weic zuqc yie mbuo aengx zuqc tiuv qiex ndaix yiem ninh mbuo nyei domh mungv dorngx nor, mv hiuv duqv gorngv dangh dorngc jauv hnangv nor lorqc, daux gaux ndueic gengh dorngc jauv mv bei lorqc. Naaiv bun wuov, naaiv bun haaix dauh daaih daux gaux, Wuonh Sen orqc, Wuonh Sen fin-saeng orqc. Jangx maaih dauh, wuov dauh juoh, duqv juoh zuangx orqc, ninh mbuo buatc nyei fai ninh maaih daux gaux weic ninh gorngv, laengz zingh fin-saeng mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie yaac duqv haiz fin-saeng mbuo zunh kuv fienx cuotv, yie yaac haiz orn duqv yie nyei hnyouv camv nyei oc. Yie hnamv haaix nor noic duqv yie nyei m'jangc dorn hnamv daaih guangc duqv diuv orqc. Ninh yie yaac maiv haih kuinx. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic bun ninh caux yie nyei mbietc mun. A'jang wuov dauh dorc juoh wuov. Naaiv, ndo wuov, saeng aac, ndo wuov, daux gaux weic deix dorc liuz lakv, dorc liuz lakv ninh ganh heuc daux gaux weic ninh nyei sieqv oc. Ninh nyei sieqv se heuc Aa Porn oc, mv baac ninh nyei dorn se heuc Aa Pi Qaqv. Naaiv benx Janx nyei mbuox, yie mbuo Janx-Taiv mbuox. Se jangx mv duqv nor se gorngv ndo wuov dorc liuz lakv nyei dorn caux dorc liuz lakv nyei sieqv. Hiuv duqv ninh dorn corc doqc sou nyei, mv baac ninh nyei sieqv mv dauh nor zoux ndie-sai muoc. Zoux jienv ndie-sai muoc yiem Cing Taiv oc. Ok. Naaiv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Weic naaiv yie heuc zoux domh miangh nor oc, naaiv ninh nyei m'jangc dorn se mv gaengh duqv guangc diuv oc. Liuz ninh yaac oix kuinx nyei, mv baac ninh yaac mv haih kuinx. Liuz aqv, caux jienv ninh nyei mbietc mun. Liuz mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic naaiv dorc liuz lapv nyei dorn caux sieqv oc. Liuz mbuo zoih gapv hnyouv daux gaux. Ceng haic yie mbuo lungh zaangc Diex, dongh hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo, corc bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh Ziouv nyei en, ih muonz yie mbuo aengx duqv juangc jienv cuotv yiem naaiv dienx taaih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Tov Ziouv bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, yie mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic, bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv aac, yiem ih muonz yie mbuo yaac duqv haiz Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo sienx Ziouv mv zeiz un-un namx-namx wuov. Bun yie mbuo zuqc dingc hnyouv nyei sienx Ziouv za'gengh oix zuqc sienx, mv zeiz gorngv sienx deix mv sienx deix, fai yie mbuo yiem jienv mbu'ndongx nor. Nzunc baav yie mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc yie mbuo jorm hnyouv, mv baac taux ndaamv-jung ndaamv-jauv daaih liuz yie mbuo ziang naaic namx mingh. Ziouv aac, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, se gorngv yie mbuo mv un mv namx nor, Ziouv oix liouv yie mbuo guangc. Mv baac Ziouv meih hnamv haic yie mbuo. Maiv gunv yie mbuo benx zuiz-mienh, yie mbuo dorngc zuiz, mv baac Ziouv meih corc hnamv yie mbuo. Ziouv meih oix yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc Ziouv, goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv aac, naaiv se meih oix yie mbuo zoux nyei buonc. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz dauh mienh, dongh duqv haiz duqv muangx yiem naaiv dienx taaih nyei mienh, yie mbuo daaux nqaang nzuonx daaih, liuz bun yie mbuo nyiemc zuiz, haih duqv caux Ziouv zoux horpc. Ziouv aac, deix jienv nyei ih muonz yie mbuo juangc jienv daux gaux, maaih ziex dauh mienh muoz-doic duqv mbuox fienx daaih heuc yie mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, naaiv se ninh mbuo oix sienx kaux Ziouv, ninh mbuo bangc kaux Ziouv meih. Ziouv aac, weic yie mbuo oix tengx nyei mv baac yie mbuo zuiz-mienh, Mau haic, mv maaih qaqv haih tengx duqv. Mv baac yie mbuo maaih dauh Ziouv, maaih lingc maaih qaqv nyei Ziouv, maaih hatc maaz nyei Ziouv. Weic zuqc meih zeix yie mbuo daaih, meih nyungc-nyungc meih hiuv nzengc, meih yaac haih tengx yie mbuo. Weic hnangv naaic yie mbuo sienx kaux meih, yie mbuo oix jouh meih tengx yie mbuo. Lengc jeiv nyei maaih naaiv Bienh Zuangx ninh nyei m'jangc dorn mv gaengh duqv guangc diuv. Ziouv aac, ninh yaac hnamv haic ninh nyei m'jangc dorn. Liuz ninh oix heuc yie mbuo yietc zungv dongh duqv hiuv fienx nyei mienh tengx ninh daux gaux. Tov Ziouv ganh tengx naaiv bun ninh nyei m'jangc dorn haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, haih guangc duqv diuv, liuz bun ninh nyei m'jangc dorn yaac haih caux jienv ninh mingh buoqc zaangc Ziouv. Naaiv se benx longx haic nyei qangx, yaac horpc haic, Ziouv aac. Tov Ziouv meih ganh ei meih nyei hnyouv, ei meih nyei za'eix tengx naaiv dauh Bienh Zuangx nyei m'jangc dorn oc. Lengc jeiv nyei ninh ganh nyei sin zaangc yaac mbietc mun. Tov Ziouv meih ganh tengx ninh. Nzunc baav se gorngv ninh lorz mv gaengh duqv ndie horpc nor, yaac tov Ziouv meih ganh ceix cong-mengh bun ninh haih lorz ndie, liuz ndie-sai yaac haih lorz duqv ndie daaih horpc ninh nyei mbietc, bun ninh mbietc haih duqv longx siepv, bun ninh nyanc hopv nyei jauv yaac hungh haic. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx oc. Lengc jeiv nyei yaac maaih naaiv dorc Liuz Lapv, ninh guaax hnyouv taux ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Tov Ziouv meih ganh tengx ninh nyei dorn caux ninh nyei sieqv, bun deix fu'jueiv haih duqv daaux nqaang nzuonx daaih sienx wuonv Ziouv, yaac zoux horpc Ziouv. Weic zuqc zoux domh mienh nyei mienh guaax hnyouv taux ganh nyei fu'jueiv, naaiv se longx haic yaac horpc haic. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv seix zaangc yie mbuo cuotv seix daaih mbuo mv dorh duqv haaix nyungc daaih. Yie mbuo nzuonx seix yie mbuo yaac mv haih dorh duqv haaix nyungc mingh. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih zoux nyei se dorn caux sieqv, dongh wuov yie mbuo mingh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh wuov, bun mbuo dauh dauh duqv sienx longx, yie mbuo haih duqv buangh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv se benx yietc nyungc yie mbuo haih dorh duqv mingh nyei buonc. Ziouv aac, tov Ziouv bun mbuo mouz dauh haih zieqv duqv fai bieqc hnyouv taux mv deix zien leiz, liuz bun mbuo haih ziangh yiem, haih zoux sic puix sienx Ziouv nyei mienh, yaac zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem yie mbuo nyei seix zaangc, yie mbuo naaiv, dongh yie mbuo yiem jienv naaiv baamh gen wuov. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo hnangv yietc norm dang nor, ziux njang bun taux mv gaengh sienx nyei mienh, ziux njang lengc jeiv nyei bun taux mbuo ganh nyei hmuangv doic ndaangc, caux jienv bun yie mbuo hnangv nzauv nor maaih mueix nyei bun taux nyiec nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv yie mbuo nyei Ziouv se dongh haaix dauh, mv baac yangh yie mbuo nyei maengc, yangh yie mbuo zoux nyei sic, yangh yie mbuo gorngv nyei waac, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo se benx sienx Ziouv nyei mienh, benx lengc jeiv nyei, mv hnangv nyiec nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv bun yie mbuo zien-zien nyei bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih zoux ei jienv Ziouv nyei waac oc. Lengc jeiv nyei, yie mbuo yaac daux gaux jangx zuqc maaih mienh lunc mienh yiem camv norm guoqv nyei, mv daan kungx yiem Janx-Zei Guoqv hnangv, yiem camv norm guoqv nyei. Ih zanc lungh ndiev za'gengh goiv yienc yaac tiuv siang jienv mingh. Liuz yie mbuo baamh mienh yaac zuqc zunc jienv naaiv baamh gen mingh. Ziouv aac, maiv gunv yie mbuo yiem haaix jaax lungh ndiev, mv baac tov Ziouv bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zoux zien leiz, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc, liuz bun yie mbuo naaiv haaix nor ziangh, naaiv haaix nor yiem duqv horpc, ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv zien leiz zoux. Ziouv aac, naaiv se benx jienv haic yiem taux yie mbuo nyei maengc. Weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv mv zeiz kungx gorngv yie mbuo nyei nzuih gorngv hnangv, mv baac yiem yie mbuo zoux nyei sic, yiem yie mbuo gorngv nyei waac nyungc-nyungc oix zuqc puix nyei. Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en bun taux naaiv wuonh doz fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo haih fingx mbuo nyei hnyouv jiex daaih, bun yie mbuo hiuv dingc gorngv yie mbuo sienx Ziouv oix zuqc mangc dingc jienv Ziouv sienx, mv zeiz yiem ndaamv-jung ndaamv-jauv, mienv yaac mv sienx, Ziouv yaac mv sienx. Ziouv aac, zoux gau zuqc zungv benx leiz hnangv. Ziouv aac, tov Ziouv meih ganh tengx yie mbuo. Tov meih nyei Singx Lingh gox jienv yie mbuo nyei hnyouv. Se gorngv haaix zanc yie mbuo mv jangx zuqc Ziouv nyei en zingh, haaix zanc yie mbuo un-un nor, tov Ziouv meih ganh fingx mbuo daaih, liuz bun yie mbuo haih jorm nyei gan jienv Ziouv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh en camv. Ziouv, lengc jeiv nyei ih muonz yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong yie mbuo dingh njiec nzengc jiex mbuoqc naaiv. Tov Ziouv ganh tengx jienv yie mbuo guanh, yie mbuo nyei guanh caux jienv yietc zungv mienh muoz-doic duqv Ziouv nyei baengh orn. Lengc jeiv maaih norm baav guoqv ih zanc se benx lungh ndorm, yaac tov Ziouv dorh jienv ninh mbuo duqv baengh orn nyei yiem yietc hnoi taux hmuangx zoux nyei nyungc-nyungc gong. Yaac caux jienv maaih ziex norm guoqv duqv benx lungh muonz zanc, yaac duqv dingh hitv kuonx lo haaix. Tov Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv bueix njormh kuv, bun yie mbuo haih maaih qaqv hnoi-hnoi muonz-muonz haih jienh nyei doqc Ziouv nyei waac, yaac ei jienv Ziouv nyei waac zoux oc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Tov fungx nyungc-nyungc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en camv. Yie mbuo juangc hnyouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Liuz aqv, o, fin-saeng aac, mbuo nyei ziangh hoc taux mbuo zuqc bye bye mienh muoz-doic aqv oc. Fin-saeng aengx maaih haaix nyungc nyei fai? Maiv hiuv oc. Naaiv yie mangc mv dauh fiev daaih, ninh kouv fiev daaih taux ih zanc naaiv doqc jienv ninh nyei waac liuz nor mbuo bye bye. Naaiv heuc Uv, mv ga'naaiv naaiv Uv Ziou fai? Ziou Wuonh Uv oc, fin-saeng aac. Ziou Wuonh Uv oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Tov Ziouv ceix fuqv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo yietc zungv oc. Fih hnangv nyei laengz zingh tov Ziouv ceix fuqv bun gorx fai youz caux jienv mienh muoz-doic dongh muangx jienv caux mbuo yiem naaiv orqc. Taux dorngh ih zanc norm ziangh hoc maaih ziex dauh nyei laengz zingh camv dongh tengx jienv mangc, maaih ziex dauh aengx tengx jienv share lorz haaix orqc, bun heuc qaqv yie mbuo za'gengh laengz zingh camv haic. Ih muonz yie mbuo njiec nzengc ndongc naaiv nor, tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun dauh dauh mienh muoz-doic caux jienv fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv. Aengx taux dih norm leiz-baaix mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Naaiv mbuo bye bye orqc. Bye bye oc, laengz zingh. Bye bye mienh muoz-doic. Baengh orn.